Afi naa kpe wɔkpa nɔ ni na wɔ ee. Wɔye kpo, wɔye kpo naa. Yao, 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 yao. Ni afi ni ba ni wɔ ee. Yao. Wɔye kpo ni wɔye gbɛnaa ee. Yao, yao, yao. Wɔfee momo. Yao. Wɔkafɔ tɛ. Yao. Afi ni afi, afi akpa wɔ ee. Yao. Mɛi ni bɛ musu fɛɛ, amɛhiɛ musu ni amɛfɔ bii. Kɛ oba, oya fɛɛ nɛkɛ. Abaafee wɔnɔ ee. Abaafee wɔnɔ ee. Tswa ni omanye aba. Nɔ ni afi yɛ. Nɔ ni papa. Afi yɛ. Naa. Bo atsɔɔ. Bo atsɔɔ. Ese ko ko abɛ. Bo atsɔɔ. Ebi anɔkwale. Ni oshe shɔ ha mi nɛɛ. Mina tsake bu. Yao. Sɔɔti, sɔɔti, sɔɔti. Yao. Ya, etsɛ tsɔ. Wa do shi kpɛŋŋ. Yao. Wɔji wɔ, wɔji wɔ, wɔji wɔ. Wɔji wɔ. Wɔji wɔ. Wɔji wɔ. Obaatsu nii jogbaŋŋ. Afi 30 kɛ ekpaa. Obaye. Otsu nii jogbaŋŋ. Yao. Mɛni sumɔɔ bo sɔŋŋ. Yao. Enyɛ bo, nyɛ bo. Shi ŋmɛnɛ, ana akɛ onibii kpakpai lɛ fɛɛ. Yao. Eja. No wɔyɔɔ nɛɛ. No, wa wɔ. Yao. Wɔ nshi. Wɔ nshi. Wɔ nshi, to ko kpa. Yao. Wɔ nshi. Yao. Yao. Nyɛwa mi, ni matsɛ fioo. Yao. Matsake osu, matsake osu. Yao. Aye anɔkwale, ọmọ ni jọ kọ̀nà ní ká gbogbo. Ó tún wà tó tún jọ kọ̀kọ̀. Ó tún jọ kọ̀kọ̀. Akafee broni. Yao. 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 Ashɔkɔ wɔnɔ. Naa Ashɔkɔ wɔnɔ. Wɔnɔ, wɔnɔ. Naa Ashɔkɔ wɔnɔ. Yao. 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 Wala hɔɔ. Afi kuma kuma. Wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi hɔɔ. Ɛlɛ, mɛni wɔkane biɛ, akane bɔ ni wɔbɔ nɔ. Biɛ shɛ. Bɔ ni wɔba ni nakai wɔba wɔfee lɛ. Dɔ, ni ja wɔjaje wɔ, ja kɛ gbɛ bi ji wɔfee wɔnaa fɔ sɛɛ. Ataa ni kojɔ mɔ France nɛɛ. Wɔjɔɔ nɔ mɔ ni nɔ fɛɛ nɔ wɔkɛ, omanye fɛɛ omanye. Ni bibioo, lɛɛlɛŋ, miba ni minya nyɛ pii. Biji gbekɛ bibioo kwraa ni yɔɔ. Nyɛ fɛɛ nyɛtee, nyɛtee nyɛbɛji abɔ mi. Eshwɛ ŋkɔ to, nɔ ni eshwɛ mi hu. Jatsu lɛ dra. Jatsu lɛ dra. Miikpa nyɛ fai, afi nɛɛ nyɛwa mi. Ni nakai jatsu lɛ mato. Shi ni ashi te kɛ Osu ajɔ. Akɛ, kɛ aha bo gbɛnaa ko. Ni jɔlɛ, ejɔlɛ ba mi, gbɛnaa nɔ, eye ko mu. Esa ni ejɔlɛ aba. Ni wɔsɛɛ ko, bo ko tee atsɔ gbɛ. Ekpakpa ko, ni mɛi jɛ fɛɛ shi bo ɛ. Bo ko bɛ to, ko to mu shi. To hu nakai ta. Jɛ ko bɛ fɛɛ mɔ ba. Official message ni obaanyɛ okɛha Osu maŋbii kɛyashi tebii fɛɛ. Yoo. Osu maŋ fɛɛ, nyɛ nyɛmaye. Afi jurɔ. Afi nɛɛ, afi nɛɛ baanyɛ wɔ nɛɛ. Wɔye lɛ bɔ ni sa. Ni mikpa gbɛ akɛ shi afi nɛɛ baatsɔɔ suɔmɔ, suɔmɔ kpele kɛha Osu maŋ fɛɛ. Akɛ esa ni afee ekome. Akɛ nshi Osu. Nakai yɔɔ ko tsutsu ni wɔna. Miti kɛmɔ ya eko. Shia fɛɛ gbɛ, shia fɛɛ gbɛ Osu. Bɔ mɛi tsɔmɔ mi. Mɔ fɛɛ mɔ ta eye maŋtsɛ yɛ Osu. Kɛji ogbɛ naa ni, ogbɛ naa ni. Bɔ, beni wɔyɔɔ mli nɛɛ. Aha, jɔɔmɔ kpakpa ba, maŋ etsɛ. Ni afee nɔ ni sa. Ni wɔye ekome. Wɔfee ekome. Kɛkɛ. Lɔ. Afɔmɔ lɛ ekomekome yɛ. Ekomɛi wa. Kɛ afee ku lɛ, abɔ naa afee ku lɛ. Ekomɛi wa. Bɔ miibi Osu mɛi fɛɛ. Ni wɔtsake wɔsubaŋ. Afi ni baa nɛɛ. Wɔbote mli nɛɛ. Ofee nibii kpakpai. Bajɛ gba Osu fɛɛ, kɛ maŋsɛɛ bii fɛɛ. Ja jɔ ya wɔ ni ba kɔ awo. Baafee jɔɔmɔ tsutsu ni yɔɔ. Eko baajɔɔ wɔ, eko baabla wɔ, bla wɔ. Amen. Oye, bo yɔɔ egbɛ naa ee. Yao. Kpaa naa wɔ. Yao. Ofee moomo. Yao. Ni ko afɔ afɔ de. Yao. Nyɛmɛi suɔmɔ nyɛmi. Yao. Ofee mato gbɛjianɔ jogbaŋŋ. Yao. Akɛtsɔ, otsɔ ma, ma. Yao. Osu fite. Yao. Asa, ma, ma. Yao. Osu kan ne kan no. Yao. Okɛ be ni ka nɛ. Yao, otsake osubaŋ. Yao. Ota shi, osusua. Baafee ni otsɔ ma, ofa shi. Yao. Ogbɛ ma. Yao. Yao. Ni miya hiɛ. Tsakemɔ, sane ba. Yao. Afi nɛɛ. Wala afee odɔŋ ee. Yao. Biɛ wala ee. Yao. Tswa loo baanyɛ abla. Yao. Yao. Agoo, tswa kɛ jɛmɛ. Miidamɔ fɛɛ mɔ shi akɛ afi lɛ shishi wɔyɔɔ. Yao. Nyɔŋmɔ adamɔ mɔ fɛɛ mɔ. Yao. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, mɛni ji Akwate Obuomaŋ. Yao. Eshabi ji Nɔte Afi. Yao. Ni ji Maŋkralo. Yao. Nyɛ kɛ fɔ mi papa mi fɛɛ. Be ni ato amɛ, ejɔ lɛ. Yao. Shi nɛɛ ni kɛ bo wɔkwɛ ji lɛ shi lɛ kamɔ. Koni akɛ wɔkɛ shika he nibii. Ni jeee nakai ji. Yao. Ogbɛnaa, ogbɛnaa. Yao. Shi etsɔ wɔ ekomefeemɔ. Yao. Then wɔna Osu babu Osu kɔ mashi. Yao. Shi blema be ni ba ni na ni kɛ gbɔmɔ nɛɛ fɛɛ. Koni akɛ shi Langas kɛ nibii fɛɛ bɛ mli. Yao. Shi anɔkwaleyeli bɛ mli. Yao. No, bala kɛ, kɛji ato mɔ ko ni, taflatsɛ, ebɛ maŋ jaa nɔ, loo akɛɛ lɛ kita. Yao. Bala kɛ, bɛ kɛ gbɔmɔ ni. Kɛ gbɔmɔ kpakpa. Ato amɛ nibii ni gbɛ, ebɛ gbɛ nɔ. Yao. To wa fee tɛŋŋ ni, Osu baadamɔ shi. Yao. Akɛ to fee ekome. Wɔŋkpa mɔ fɛɛ mɔ fai. Ni kɛ abato bo lɛ, oje shia kpakpa ni ato bo. Yao. Onu ni. Kɛ abato hu a, akɛ shika kɛto bo ko. Ni jeee lɛ nɔ ni. Yao. No, mitao makɛɛ maŋbii akɛ shi, wɔ fɛɛ wɔba wɔŋshi. Ni kɛji bo ogbɛnaa ni, akɛha bo. Yao. Kɛji ogbɛnaa ni, akɛha bo. Yao. No ji kɛ maŋ to ba. Yao. Ashinte da lɛ nyiɛ. Yoo. Ni ato mɛi komɛi ni jeee amɛnɔ ni. Ekɛ amɛ mɔ ample. Ekɛ maŋ sɔŋ ba. Yao, yao. No wɔŋkpa fai fioo, ni kɛ maŋ ja nibii, wɔjie amɛ nibii amli. Kɛji bo nɔ, jeee bo nɔ ni. Kɛkɛ blema be ni maŋ nɛɛ hiɛ bɛ ji akapɛ mɛi. Shi bi dido. Amɛja amɛ. Kɛ mi pɛ tɛ ni ato ni kɛ mɛi fɛɛ. Shi nɛɛ ni kɔmɔ. Ato mɛi kɛkɛ ni taflatsɛ kɔkɔɛ. Ebɛ ŋmɛnɛ. No wɔŋkpa maŋbii afai. Kɛ abato mɔ ko lɛ, ni bo nɔ ni akɛha bo. Ni Osu ajɔ ee. Tswa loo manyɛ aba. Yao. Nyɛwo foi etsɔ, nyɛwo foi etsɔ. Nyɛmia, nyɛhaa ni ejɔ efio. Nyɛlaa atsa. Obi dɔŋŋ yɛ biɛ. Wɔsɛɛ wala ee, wala biɛ, wala, wala. Ni nyɛshi nɛɛ, wɔsɛɛ jɔɔmɔ. Shi lɛ akɛ kɛ aya ta, kunimyeli ba, wɔ kunimyeli, ebaafee wɔ nɔ yɛ biɛ, ebisa. Wɔsɛɛ wala ee. Wɔsɛɛ wɔ biɛ. Nyɛhaa wɔna wɔsaji anaa. Ejaakɛ be kɛ be nɛɛ fɛɛ nyɛkpeɔ. Nyɛsusuɔ nii ahe. Bɔ ni baafee ni Osu lɛ akwɛ mama kpakpa ni ebɔ. Hewɔ bɔ ni wɔjwɛŋɔ yɛ heloo, ni nyɛjwɛŋɔ yɛ emuu. Hewɔ miikpa nyɛ fai, nyɛyaa nyɛbua wɔ. Mɛi ni kɛɛ Osu akanyɛ, nyɛfoa nɔ nyɛhaa amɛ. Ejaakɛ kɛ okɛɛ onyɛmi ni, obi ni, onabi ni, ona nakai sɔŋŋ ni. Bɛ bɔ ni Osu yɔɔ, nakai nɔŋŋ ebaahi. Ni wɔ hu wɔbaaya, ebaaba mɛi komɛi anɔ, mɛi hu baaya. Miikpa nyɛ fai. Nɔ ni nyɛna wɔ, wɔna, shi wɔkɛɛ nyɛ akɛ mɛi ni haa ni Osu ajɔ, nyɛfoa nɔ, no omanye aba, no omanye aba. Ni yɛ lɔ wɔba. Loo agbo agbo. agbo. Niyelɔi wɔba. Mɛi ni jɛ aye sɛɛ nyɛ eko yɛ biɛ, amɛbakwɛ. Yes. Yes. Onyɛ lɛ ni Jaase. Ati Maŋkralo, efee nibii. Nuumo efee nibii. Ati Maŋkralo, efee nibii, nuumo etsi. Onyɛ lɛ ni Jaase. Ati Maŋkralo of the Osu traditional area. Onyɛ lɛ Ati Maŋkralo of the Osu traditional area. Nuumo etsi. Ebaatsu. Onyɛ lɛ ni Jaase, Ati Maŋkralo, ebaafee nibii, mɛkɛ. Onyɛ lɛ ni Jaase, onyɛ lɛ ni Jaase. Ba, ba, ba. Osu efee Jaase, Osu efee Jaase. Osu efee Jaase, Ati Maŋkralo. Onyɛ lɛ ni Jaase. Amen. Ee, Nana Ama Botabla. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔba koni osɛinɔtalɔ ni ba ni ebaha bo nii. Shi akɛ bɔ ni ole lɛ, ni wɔba nɛɛ, owagbo aŋa. Shi bɔ ni atsɔɔ wɔ, wɔbaafee lɛ nakai daa. Yeah, yeah, yeah. Tsakemɔ baaba. Yeah. Wɔbɛ efɔŋ ko ni wɔbaawie. Yeah. Ejaakɛ kɛ obote mli aahu lɛ. Yeah. Wɔnɔ wɔbii, wɔnɔ wɔnyɛmi. Yeah, yeah. Shi Kɛjɛ kɛya nɛɛ, tsakemɔ amɛjwɛŋmɔ. Mɔnyi kasa, mɔnyi kasa. No tsake amɛtsui. Koni amɛna akɛ nɔ ni amɛfeɔ, amɛ diɛŋtsɛ, amɛba amɛ. Naa, ha lɛ hewalɛ nɔ, ha lɛ nilee. No we de ni. Ni kpo kɛ bu ena ni, ena de kɛha bo daa. Okɛɛ ni etɔ fã yɛ eko eko eko, no wo lɛ gbɔmɔtso hewalɛ. Enɛ ni wɔbiɔ bo yi. Wɔya kɔ ba. Tswa, no ba ni Ga bla. Esɛɛ nɔ nɛ. Esɛɛ nɔ nɛ. Ema nyɛ nɔ, ema nyɛ nɔ fɛɛ fɛɛ shikome. Fɛɛ mɔ nɛ first. Fɛɛ mɔ kɛkɛ first. Futumɔ, futumɔ kɔ, oh. Yeah. Nyɛye cake. Maye cake. Yoo, kɛ. Enɔ baayɔɔ wie waa. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Mɛni ashi mɛi? Mɛni ashi mɛi? Niimɛi, naamɛi. Jemawɔji fɛɛ, nyɛbaye kpo nyɛnu lɛ. Nii Nɔte Aku baaye kpo nyɛnu. Wɔbaabu slamɔ kɛ niihamɔ. Shi bɔ ni tsɔli nɔ ni yaa nɔ, ekutu baabi. Jɔɔmɔ fɛɛ. Ekutu baabi etɔ fã. Efɛɛ nɔ ni akɛ shi etɔ fã. Jajemɔ lɛ awo. Nanemɛi, suɔlɔi kɛ wekumɛi fɛɛ naa ebabua yɛ biɛ. Miibi wala, jɔɔmɔ, hewalɛ aha mɔ fɛɛ mɔ. Mikɛ asafobii wo odɛŋ. Kɛ mitsɛ amɛ, amɛtsɛ amɛsɛɛ amɛwo mi. Amɛkɛ suɔmɔ, kɛ tsui kpakpa, kɛ jwɛŋmɔ kpakpa ni hiɔ misɛɛ. No hewɔ miibi jɔɔmɔ, hewalɛ, nɔyaa, nitsumɔ aha amɛ fɛɛ. Nɔte Agbo. Wɔwekumɛi komɛi jɛ gbɛ kroko. Miibi kpatu ha amɛ. Miibi oshara ha amɛ. Shi moŋ miibi wala ha amɛ. Ejaakɛ weku kwraa ji wɔ fɛɛ. Shi moŋ anyɛɛɛ ni afee ekome yɛ amale naa. Afeɔ ekome yɛ anɔkwale naa. No hewɔ, bo yɔɔ jɛi, ole nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ. No hewɔ, otswa ni omanye aba. Thank you. Abi ayɛ ni. Jaasetsɛ ee. Nii Jaase akɛ red one sɔŋŋ, red one. Nii Jaase akɛ red one. Onyɛ Nii Jaase. Nii Jaase. No, wa fi message, akɔ bo live. Mɛni obaakɛɛ maŋbii kɛ Ashinte bii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ? Wɔkɛɛ Ashinte bii, yei kɛ yei fɛɛ akɛ, lɛɛlɛŋ kɛ wɔye afi Jufɔ, wɔwura ji Shɔ, ni Hɔɔ, ni ji ŋmɛnɛ ni wɔdamɔ shi nɛɛ, wɔbaashwɛ wɔhiimeji ni amɛtsi wɔteŋ. Wɔbaatsɔ amɛtu, ni wɔshwɛ amɛnɔ niyenii. Hewɔ wɔmiikɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ, kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛyaa, aloo ashi nɛkɛ afi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ abashi wɔnɔ. Ni wɔye afi lɛ ni bɔ ni wɔyeɔ lɛ nɛɛ, wɔye fe nakai. Ni esɔ maŋbii fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛyawo nɔ, jeee yɛ nii fɔŋ gbɛ, shi moŋ yɛ ekpakpa kɛ ejurɔ gbɛ. Wɔmiikɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ wɔha mɔ fɛɛ mɔ aye ko afi oo afi. Wɔna akɛ nyɛ asafo lɛ miitsɛ ekomefeemɔ. Mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ? Nyɛ asafo lɛ miitsɛ ekomefeemɔ. Lɛɛlɛŋ nakai. Mɛni oyɔɔ wiemɔ? Oo, lɛɛlɛŋ kɛ abi amɛ asa. Hewɔ kɛ wɔnyɛmimɛi ni amɛmiisumɔ akɛ afee ekome lɛ, kɛ amɛba kɛ ekome lɛ, wɔkɛ nii enyɔ baahere amɛ. Ni wɔfee ekome, ni nɛkɛ afi lɛ efee fɛo fe bɔ ni wɔfeɔ nɛɛ. Miida nyɛ shi. Osu Ashanti bii kɛ Osu maŋbii fɛɛ ni yɔɔ maŋsɛɛ, miikɛɛ. Naa Abadua Adiagba ni ji klɛŋklɛŋ mɔ ji mi, miikɛɛ afi oo afi, miiha Osu maŋbii fɛɛ afi. Titri lɛ Osu Ashanti bii, miiha nyɛ fɛɛ afi. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ŋɔɔ minaa akɛ shi biɛ saŋŋ ekolɛ amɛnaji, wɔfamɔ wɔnaji, wɔba wɔmaŋtsɛmɛi afuhe lɛ. Ni dromɔ naa, nibii fɛɛ fee fɛo, kɛ mikɛɛ fɛo, efee fɛo waa diɛŋtsɛ. Ni miheɔ miyeɔ akɛ shi afi hee mli ni wɔbote nɛɛ, nibii kpakpai aaafee wɔnɔ, toiŋjɔlɛ aaaba, ni wɔ diɛŋtsɛ nɔ fɛɛ nɔ ni wɔshweɔ, eba mli eha wɔ. Mi tɛtɛɛtɛ, mishwee fɛɛ ji ekomefeemɔ yɛ Osu. Ni yaafo fɛɛ ni mifoɔ ji wɔ maŋtsɛ kome namɔ, akɛ afa maŋtsɛ aha wɔ yɛ Osu. Bɔ ni afee ni nɔyaa, ni ji nɔyaa, efee wɔnɔ. Ni wɔmaŋ anyɛ akɔ emama kpakpa ko ni ebu. Hewɔ eko lɛ mikɛɛ miha maŋbii afi oo, afi, afi eba ni ena wɔ eko. Wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ wɔyɛ hewalɛ. Shika efee wɔnɔ, toiŋjɔlɛ efee wɔnɔ. Wɔ fɛɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ka wɔtsui nɔ, eba mli eha wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Oyɛ live yɛ Osu Official TV lɛ nɔ. O afi message kɛha Osu maŋbii, Ashantebii ni yɔɔ maŋsɛɛ kɛ shia fɛɛ. Nɔ ni makɛɛ amɛ pɛ ji, afi oo afi. Afi naa ato wɔ. Kpaanyɔ ana wɔ. Wɔfee moomo. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Be ni wɔyaa lɛ, wɔyaa lɛ nakai nɔŋŋ. Shi moŋ sɔlemɔ wɔbaasɔle pɛ ji, mɛi ni haa ni Osu ajɔ, wɔhiɛ lɛ blɔ, blɔ, blɔ. Wɔbaakla amɛ fɛɛ yɛ gbɛ nɔ. Wɔbaamia wɔ afi nɛɛ naagbee. Wɔsɛɛ afi lɛ. Yɛ fɛɛ ni mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ, ni ekwɛ mi ŋmlɛtswaa nɛɛ, etsui baanyɔ emli. Wɔje shishi, wɔbaagbe naa. Wɔbaana eko ni sɛɛ fo. Akɛ asafo lɛ, ni ji Ashante asafo lɛ, efo ekomefeemɔ yɛ asafo lɛ, mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ? Wɔje shishi. Shi bianɛ ni wɔkɛje shishi lɛ, eye ebua wɔ akɛ wɔnyɛ wɔtsa mlu ni wɔkɛba Mamprobi lɛ, ni mɛi le akɛ maŋtsɛ fuu lɛ. Shi ni yɔɔ fɛɛ, mishi migbɛi hu, migbɛi ji Nii Shipi Abobonoa, ni ji enumɔ nɔ. Osu Ashante Blohuŋ Shipi kɛ Ajumako fɛɛ. Ɛhɛɛ. Miji asafoiatsɛmɛi fɛɛ hiɛnyiɛlɔ. Ɛhɛɛ, no kɛ mibaakpa video lɛ, minyɛmɔ escort eko. Mikɛ mɔ ko nyiɛ, eko bɛ to nyiɛ. Ɛhɛɛ, ejaakɛ midɛŋ, amɛyɔɔ ŋaawoo lɛ. Ni amɛbaanyiɛ. Ɛhɛɛ. Mɛni lɛ, amɛbaana akɛ oo, nɔ ni yɔɔ, eji anɔkwale. Ŋmɛnɛ wɔna ekomefeemɔ yɛ Osu fɛɛ asafo, ni ji four quarters lɛ, mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ? Oyiwaladɔŋŋ kɛ sane ni obi mi lɛ. Wɔje shishi kɛjɛ asafoatsɛ Jaini, ni ji Kinka We nɔ mli. Eto mli lɛ, wɔdamɔ shi jogbaŋŋ. Ejaakɛ wɔkɛ maŋ kpɔtɔ. No mɛni ji nɔ ni wɔfeɔ, akɛ oblahii abii ni ato. Ɛhɛɛ, no asaŋ wɔtsa yitso. Ni ji kɛ nyɛbaakwɛ, egbɛi ji Kinka We ni afeɔ. Nyɛbaana Ashante yɛ mli. Nyɛbaana Anɔɔ yɛ mli. Nyɛbaana Alata yɛ mli. No po tsɔɔ wɔ ekomefeemɔ eshishijee. Yɛ ni wɔje shishi kɛ ni wɔyaa. Ɛhɛɛ. Hewɔ ekomefeemɔ nɛɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ next year te ebaafee lɛ tɛŋŋ? Oh, kɛyashi next year, he fɛɛ he ni mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ, be ni mɔ fɛɛ mɔ tsui shiɔ, ebaaba mli live. Egbo egba, ashwa mɔ nɛ. Shi mɔ fɛɛ mɔ ni ka nɔ ni mɔ fɛɛ mɔ tsui nɔ, akɛ ekomefeemɔ aba Osu Ashante lɛ. Kɛ Osu Ashante lɛ jɔ pɛ, Osu lɛ fɛɛ baajɔ. Wɔje shishi. Bianɛ wɔmɔmɔ wɔhe. Ni mɔ ko shiii mɔ ko. Asafo ejwɛ fɛɛ, ni ji akutsei ejwɛ fɛɛ. Kɛ wɔfã, wɔfã, wɔfã. Shi akɛni ni mɔ ko bɛ pɛ yaa hewɔ, anyɛɛɛ otsɛ mɔ ko ni ebashi onɔ. Ɛhɛɛ, shi kɛ eba lɛ akɛ nɔ ni afeɔ ni esa akɛ akutsei ejwɛ fɛɛ aba, wɔtsɛɔ wɔhe, ni wɔfɔɔ wɔhe. Ni wɔfeɔ ekome, ni wɔkɛfeɔ, ni toiŋjɔlɛ baa. Tswa, ni omanye jɔɔ afɔ fɔ nɔ. Paa Willie, ona wiemɔ kɛha ŋmɛnɛ nifeemɔ nɛɛ. Toibolɛ. Bɛ miba nyɛ fɛɛ nyɛdɔ omanye. Taakɛ bɔ ni ekɛɛ miwie koni mɔ fɛɛ mɔ anu naa. Kɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛbaakwɛ, kɛ okwɛ misɛɛ nɛkɛ, nyɛbaana bɔ ni biɛ nɛɛ, ŋmɛnɛ Ashinte nishwamɔ, eka shi diŋŋ. Kɔtɔmɔ ko kwraa bɛ, toiŋjɔlɛ, ni akɛ be ni ebaakɛ shɔ next year. Kpaa ni wɔ fɛɛ wɔgbala, ebaashwie wɔhiɛ. Koni Osu aye hiɛ. Tswa, ni omanye jɔɔ abla wɔ. Fine. Miimɔ odɛŋ manye. Ŋmɛnɛ ona wiemɔ kɛha afi lɛ 2025 ni. Klɛŋklɛŋ mada bo shi akɛ shi oha mi nɛkɛ, akɛ yɛ maŋbii awie ni wa lɛ. Klɛŋklɛŋ wa Wɔbaada shi akɛ wɔkane biɛ aahu. Biɛ bashi. Ŋmɛnɛ wɔbakpa hiimeji fɛɛ yɛ abɔɔ mli. Mɛi ni wɔle kɛ mɛi ni wɔleee fɛɛ. Yehowa duromɔ naa wɔ, mɛi bakpe shi biɛ fɛɛ fɛɛ. Nɔ ni sa ni wɔfee, wɔfee kɛha maŋ fɛɛ, kɛ weku kɛ maŋbii fɛɛ. Agbɛnɛ nɔ ni ji enyɔ, akpa fai. Hiŋtihiŋti ni yɔɔ maŋ mli, esa ni wɔkwɛ ni wɔjaje. Ejaakɛ shi, kɛji wɔnyɛɛɛ wɔsaa maŋ, ni wɔbii bibii ni baa, amɛbana akɛ shi wɔ ni wɔba, bɛ bibii sɔŋŋ ba wɔbafee yɛ. Wɔbii lɛ baakɛɛ wɔtsɛmɛi, wɔbatsu nɔ ko kɛfɔ̃ shi wɔha amɛ. Wɔmiikpa youth fɛɛ fai, kɛ maŋ nyiɛnyiɛlɔi, mɛi ni ato mɛi, mɛi ni ato fɛɛ, akɛ mɛi fai. Wɔbɔ mɔdɛŋ ni wɔfee ekome. Ni wɔsaa afi ko wɔsaa wɔbɛ ekome. Ekomefeemɔ kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ baaba maŋ nɔ. Ejaakɛ shi Osu lɛ, kɛ atsɛ afee nɔ ko lɛ, anaaa Osu yɛ mli, atsɛɛɛ Osu. Ni kɛ be ko mli kɛ fɛɛ mli abutu, wɔmiikpa fai akɛ Osu Ashinte Blohuŋ Manyɛ ni ji etɛ, Nana Akosua Mutabla ni ji etɛ, miikpa fai kɛha maŋbii lɛ fɛɛ, lumɛi ni ato fɛɛ, nyɛbɔ mɔdɛŋ ni wɔfɛɛ wɔfee ekome. Tswa, omanye aba. Afi sɛɛ. Afi esa ee, Afi esa ee, Okay? Have you seen where they are selling the kenkey? The place they are selling the kenkey at the traffic light. Get there and give the phone to somebody. Any person at all, the kenkey seller, give the phone to him. And tell him, "Honorable want to talk to you." Sisa Kwei, Sisa Kwei, yɛ wɔ klo bɛ ni ee. Sisa Kwei, Sisa Kwei, yɛ wɔ klo bɛ ni ee. Anɔ tsɛmɛi, ta biɛ bɔ wɔle. Ŋmɛnɛ Ashinte ekai anɔ. Miwie eko, ŋmɛnɛ Ashinte enyɛ ekai anɔ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ tsɛmɛi ni amɛkɛ wɔ agba sane. Nii Sai. Oyɛ live yɛ Osu Official TV. Ŋmɛnɛ Ashinte nisɔmɔ, amɛtsi amɛbɛŋkɛ nɔ. Mɛni oyɔɔ wiemɔ yɛ? Mɛni nisɔmɔ lɛ soro kwraa. Ona akɛ kɛji ekomefeemɔ baaba Osu lɛ, Osu lɛ baakpa mama kpakpa ni ebu. Ŋmɛnɛ Ashinte bii lɛ etsɔɔ nɔ ko waa. Ni ebaafee nɔkwɛmɔ eha wɔ, wɔmiiba. Ni wɔmiiba kɛ la. Ni mɛi etsɔɔ yɛ, wɔbaanyɛ amɛsɛɛ. Ni Osu akpa mama kpakpa ni ebu. Blema, anɔ akɛ Ashinte yɛ Tsakpa. Anɔ akɛ Ashinte yɛ Tsakpa. Anɔ akɛ Ashinte yɛ Tsakpa. Ejaakɛ Tami sane lɛ, Ashinte duŋ lɛ, a-capture, ni anɔ Oshiki ji mɔ ni yaa he. Ni no sɛɛ, no hewɔ ni ebafee Tsakpa ko. Ni blema be ni atswa Ashɔ Deba, kɛji Ashinte tee ni eba, ebada anɔ mɛi shi. Ŋmɛnɛ tsɛmɛi diɛŋtsɛ ebanina anɔ biɛ yɛ amɛkɔtaa mli. Afi Chale. Nuumo, wɔmiibɔ odɛŋ manye. Ŋmɛnɛ wɔna nɛkɛ tsakpaa nɛɛ kɛjɛ Ashinte kɛyagbe anɔ kɛba, kɛbagbe Alata nɛɛ. Ŋmɛnɛ nifeemɔ, eyɛ different fe daa nɛɛ. Mɛni obaanyɛ owie kuku? Oo, mi Nii Mensah, Alata asafo lɛ onukpa. Odase ni yɔɔ yɛ ŋmɛnɛ Amamplobi yaa nɛɛ yɛ, eji nɔ ko ni yɛ hiŋmɛi nɔ. Ni esa ni wɔ akutsei eguɛ fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ anyɛ afee nɔ ko ni akutsei eguɛ fɛɛ adamɔ amɛnaaji enyɔ nɔ, ni amɛkɔ amɛ ni amɛtswa ni omanye awa. Ŋmɛnɛ nifeemɔ efee sɔŋŋ. Wɔna nɛkɛ tsakpaa nɛɛ for the first time. Osu ni amɛ. Wɔkɛ toibolɔi kɛ nikwɛlɔi fɛɛ ba nɛkɛ plama nɛɛ nɔ. Wɔtsi wɔbɛŋkɛ tsɛmɛi ko ni wɔkɛ amɛ agba sane yɛ nifeemɔ nɛɛ. Akɛ Four Quarters asafo lɛ we nɔ. Ona ekomefeemɔ. Fɛɛ sɛɛ jeee nɛkɛ yɔɔ lɛ. Shi ani mɔ ko baabi akɛ mɛni hewɔ afeɔ nɛkɛ nii nɛɛ? Ekolɛ ekomefeemɔ aha Osu lɛ kɛ enɔyaa. Wɔbaakwɛ saa ni abaagba Alata plama nɛɛ nɔ. Nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ eko eba dã? Daabi, daabi, eko ba. Ewɔ. Lɛ yɔɔ lɛ ji akɛ, kɛ eshɛ afi nɛkɛ ni Ashantimɛi aje gbɛ, ni eshɛ amɛ, amɛkutu amɛkata. Amɛfeɔ afi ekome ni aba wɔshu nɛɛ nɔ, ni ji wɔ plama nɛɛ nɔ. Ni show ni yɔɔ fɛɛ ni amɛbatswa. Obakai blema, kɛ eshɛ nakai be akapɛ diɛŋtsɛ ba. Ebaayɔɔ akɛ ebaanyiɛ kɔnɔ, abakwɛ lɛ yɛ Ashante. Shi nɛkɛ bei kɛ nibii nɛɛ ani nɔ fɛɛ nɔ ejara. Obaakpa fai akɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Biɛ fɛɛ biɛ fɛɛ ata shi ni afee ekome. Ni Osu akɔ mama kpakpa ni ebu ni tswa ni omanye aba. Wɔbaakwɛ nifeemɔ.